Hello everyone, it's true, my name is Matthias and I'm Zabiegly and I do 3D at a company named Aixsponza first. I have to say I'm sorry I don't speak Japanese, so I'm relying on my interpreter here. はい、私はですね、マティアスと申します。3D の方をAixsponzaという会社で行っています。申し訳ない日本語が喋れませんので、今日は通訳を通じてお話しさせていただきます。Aixsponza is a mid-sized 3D studio. We are based in Munich, Germany, employ about 35 people maximum, and we do 3D on the design side of things, TV commercial, broadcast, on-air design, also trade shows. That's what we do. Aixsponza の方なんですけれども、ミュンヘンの方の会社にありまして、大体ですね、最大で35名ぐらいの、スタッフになっております。で、主にですね、テレビコマーシャルや、展示会の映像とかですね、映像の VFX などを、手掛けております。And of course, start of every presentation, here's our demo reel. で、プレゼンテーションを始める前にですね、まずは、デモリールの方をご覧ください。Your head, my head, your mind, my mind, your body, my body. Oh, you make it all so simple. Oh, oh, so simple. You make it all so simple. I shake for you, baby. I shake for you, baby, all over. I shake for you, baby. I shake for you, baby, all over. You make it all so simple. Oh, oh, so simple. You make it all so simple. Yeah. I shake for you, baby. I shake for you, baby, all over. I shake for you, baby. I shake for you, baby, all over. I shake for you, baby. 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 I shake. Today, I want to talk about the new some of the new features that came in with Cinema 4D R20. Cinema 4D is the program that we are using at our company as the core program. And as members of the beta team, we got early access to R20, so we could use the features early on and use them in production already. And that's the projects I want to show to you today. 今日はですね、シネマ4で R20 の機能を、実際の、制作で、使ったことについてですね、まずはお話しさせていただきたいと思います。我々の方で、主にシネマ4でメインに使っておりまして、ベータテスターも行っておりまして、それでどのような機能があるかというのをテストした上で、このご紹介させていただきます。The features I want to talk about most, because they are also my favorite new features in Release 20, are volume and fields. で、中でもですね、私たちが気に入っている新機能であるボリュームとフィールドについてお話しさせていただきます。So, to start off, maybe just a quick explanation. What are volumes in Cinema or any 3D program there is? まずはですね、ボリュームについて、シネマ 4D の中、もしくはその他のソフトでも
これはどういったものかご紹介いたします。When you're coming from a traditional modeling background, that's what you've been doing so far, I think. You're building surfaces by having points in space, vertices, and then you connect them, and that gives you polygons, and that gives you a surface. That's the traditional polygon way of modeling. 一般的なですね、3D のモデリングのことをやっていただお分かりかと思うんですけれども、まず頂点を作って、それをつなげてですね、ポリゴンというものを作って、サーフェイス上のものを生成します。With volumes, what you do is you don't have vertices anymore, but you've got a surface and then you've got a grid in space. Here it's two-dimensional, in reality it's 3 dimensions, and the grid cells are not called pixels, they are voxels because they are 3-dimensional. And what you do is, in every voxel you save the distance to the surface. If it's a plus in front, it's outside. If it's a minus in front, it's inside. ボリュームの方ではですね、実際にはですね、サーフェイスはあるんですけれども、頂点の方はありません。そのサーフェイスに従ってですね、それをグリッド状に分けてですね、2D ですとピクセルなんですけれども、これは 3D ですね、ボクセルというものになって、サーフェイス上からプラス方向のもの、そしてマイナス方向にも厚みというものをですね、グリッド状に分けて生成することができます。So what you get when you do this for every voxel is a grid filled with numbers that are the centimeter distances from the surface. And as it's got a plus or a minus in front of it, it's got a sign in front of it. This is called a signed distance field. 各ボクセルはですね、そのサーフェイスからですね、距離何センチによって、その値というのを持っておりまして、その値に各ボクセルの値に合わせて、数値を持っているということで、サインディスタンスフィールドという名前がついております。And the advantage of doing it this way is that you can very, very easily do certain types of operations. For example, it's easy to grow a surface because you just tell Cinema to not draw the surface at distance 0, but draw a new surface at distance around 2 in this example. 非常にこれのメリットがですね、そのサーフェイスに対してですね、いろんなエフェクトをかけるということができます。例えばですね、このサーフェイスから2センチだけ押し出すといったようなことも簡単にできます。Other things which can be easily done is smoothing a surface, because all you do is you do a Gaussian blur on the numbers, and Boolean operations are also very quick to do with a volume setup. このサーフェイスに対してですね、スムージングをかけたりですとか、また、ですね、変異をかけたり、そういったようなことも簡単にできます。So we've got a new way of representing objects in space, which is very suitable for these kind of operations. So we used volumes for very, very fast, rapid modeling, for example. こういった技術で、先ほどちょっとすみません、翻訳を間違えますけど、VFX ができるということで、これを使ってですね、非常にスピーディーにモデリングができるようになりました。First project that we worked on that I want to show you is Checker Toby and the Secret of Our Planet. That's a feature film for kids. It's educational, entertaining, and it's going to be in cinemas in Germany and German-speaking countries beginning of January 2019. こちら、今回紹介したいのはですね、チェッカートビアとザ・シークレット・アワー・プラネットという子ども向けのですね、映画なんですけれども、こちらの方はですね、映画の方で来年の1月にですね、ドイツ語圏の方で公開される予定のものです。There's a trailer out, but it's some 3 minutes long, I think. And it's a lot of real footage because the film is mostly real footage. So I did a very short cut down of the trailer showing just the shots that we worked on. CG の方はですね、多分3分ぐらいなんですけれども、実際ほとんどのところはですね、実写の映像になってますけれども、それを、ですね、トレーラーの方ですね、ちょっと短いやつご覧いただきたいと思います。Es geht Tiere, die sogar im All überleben. Die Geschichte unserer Welt. Wissenschaftler, die im ewigen Eis die Zukunft der Erde erforschen.
So the CG sequences are very playful. They are set in a toy-like world, and this is the world that we had to build. CG の方ではですね、このおもちゃのような世界を作るというところで使用されました。Here's an example of an asset that we had to build, a toy-like truck modeled with volumes, because the smoothing of surfaces is very easy with volumes and it looks very smooth and therefore toy-like. こちらのアセットの方なんですけれども、こちらの方はやはりボリュームを使って、モデリングされました。ボリュームで作ることによってスムーズなサーフェイスを得られることができたからです。A toy ship. おもちゃの船。Rocket. ロケット。 Oh, that was easy. A train. 列車ですね。Shinkansen. No, not quite. And this is how I went about modeling the train. Just to show you how really easy it is with volumes, I started with a cylinder. いかにモデリングが簡単かというのをですね、ご紹介したいと思いますけれども、まずは最初は円柱の方を作ります。More cylinders. で、また円柱を追加。One more cylinder. また追加して。And then more cylinders. で、また同じシリンダーを追加します。And next one, what do you think? 次の何と思います？ A cube. で、リポーターですね。And more primitive objects. で、またたくさんのプリミティブを追加します。And then you turn it into a volume. これをボリュームに入れます。And you can see the voxels that we have just seen, and it's very coarse, rough, obviously. ボクセルの方が確認できますけど、少しラフな状態。So you subdivide the voxels and make it a lot finer. ボクセルの方を細かくすることによって、より詳細に状態が確認できます。And now comes the magic button, and the reason why we used volumes, smoothing. で、マジックボタンを一つ押すと、これでスムージングがかかります。So it's very quick to have smooth surfaces that are actually connected to each other, not just sticking in each other with hard intersections, but you can nicely smooth the intersections. 非常に滑らかですね。サーフェイスが得ることができて、しかもですね、各パーツがめり込んでいるわけではなくて、きちんとつながった状態でモデリングがされます。And then, of course, you add materials. This is a screenshot from the viewport of Cinema, which became very advanced in the last few years. It supports depth of field and nice shading, so it's a very good preview of what you get. これはシネマ 4D のプレビューの画面なんですけど、非常にこの数年間でですね、マテリアルの割り当てた状態で確認が簡単にできるようになりました。And they finished Shinkansen. これが出来上がる新幹線ですね。We render in Octane and Redshift, by the way. This is an Octane rendering. 我々オクテインやレッドシフトを使ってますけど、これはオクテインでデータにしています。So more examples of using volumes. さらに別のボリュームのサンプルをご覧いただきます。This time for designery things, we have been asked by Maxon to do a short film, a collection of tests that we did during the beta phase and added it together for a film, and they have used this film on the release web page for release 20. でこちらのデザイン要素で使いました。でこちらの方はですね、マークソンの方からですね、R20 の、リリースされた時のウェブベースに載せたいということで、それ用に制作しました。The film is called Chroma, and if you're wondering, it doesn't have a story. It's just a collection of tests we did trying out the new features. タイトルは、クロマというんですけれども、特にストーリーはないんですけれども、いろんな映像をつなぎ合わせたものになっています。
Weird but nice. まあ、結構いい感じでしょう。Two setups I want to look at in more detail. First one is actually this one. I just continue to the next slide, looking at the artichoke cutaway with gradients inside. で、2つの、ちょっと例をお見せするんですけど、まず最初こちらの方で、このような、層に分けるような、グラデーションで分けるというものをご覧いただきます。The inspiration for this was what you see on the right side of the screen. It's called Detroit agate. It's an artificial stone that is made from layering colors on top, letting it dry, putting another layer of color on top, letting it dry, and then polishing it. And that's where our inspiration comes from. We do that quite a lot, just looking at stuff there is in reality and then trying to bring the ideas in our animations. で、もともとのですね、アイデアの方はですね、この右側の、写真にあるですね、石なんです。まあ、これ人工的な石で、これをいくつも層にして重ねてですね、それを磨いたもの、これにインスピレーションを得てですね、右側のようなですね、ものにして、それをさらにアニメーションにしたものにしました。And when you look closely on the left side on our rendered object, the gradients on the inside, they follow the shape of the surface, so they are based on the surface, and towards the inside of the object, that gradient is created. で、左側の方ですね、ご覧いただくとですね、形状に沿ってですね、層になって、レイヤー状になっていてですね、それをアニメーション化させております。And basing things on the distance of a surface, like this gradient here, this is exactly what a sign distance field is doing. で、この層なんですけれども、先ほど、説明したサインディスタントフィールド、サーフェイスからの、距離によって、グラデーションを、作成しております。So if we come back to my drawing of the volume, we have the surface and numbers that represent the distance from this surface. And of course, these numbers can be interpreted as distances. で、最初の、説明したと同じような感じなんですけども、サーフェイスからですね、その距離の、数値になっております。これが。Or you can say, no, I'm not seeing the numbers as distances, but I'm seeing the numbers as a base for color, a gradient. So you say minus 8.6 is black and 0 is white. で、実際にこの距離の数値は見えないんですけど、これ色で、確認して、グラデーションとして見ることができるので、距離0の時は白で、マイナス 8.6 の時は黒というふうにさせることができます。And this is how you can abuse volumes for shading purposes, creating materials by taking the volume and turning it into a color gradient. で、こちらの方のですね、このグラデーションを使って、カラーのボリュームによる色分けというのがですね、できるようになります。In Cinema, you can do this by using the second big new feature of Release 20. It's called Fields, and it's a very powerful way of, if you know, in Release 19 there's been fall-offs. Fields are basically a revamped, a rebuilt fall-off system that is much more powerful. で、こちらのもう一つの、シネマには R20 の新機能なんですけれども、フィールドというものを使っています。フィールドの方なんですけれども、これは今まで減衰と呼ばれてた機能に、が、さらに、大きく変わった、機能なので、これを使ってですね、色を、カラーリングすることができます。So here you can see when you look at the top line of my attribute manager, it's a vertex color tag that is used to apply color to an object, and this is driven by fields. 右側のこの、属性マネージャーの上の方を見ていただくと、バーテクカラータグで、頂点、カラータグ、これを、使って、色をつけております。So what we do when you look at the layer stack, the bottom entry, we bring in the volume SDF signed distance field from the artichoke, so that is giving us the distances from the original surface.
で、まず一番そのレイヤーの一番下の方がですね、ボリュームの、サインディスタンスフィールドのレイヤーになっておりまして、こちらの方からですね、サーフェイスからの距離というものをですね、取得できるようになっています。Next step, the range map that is highlighted in orange. This is doing what I just described on my previous slide. You need to find a range. In my example, minus 8.6 was black, 0 was white, and this is what the range map is doing. It's setting the range of my gradient in the distance. 2つ目がですね、マップ変換というものを使いまして、これ先ほどの、少し前に説明していた0からマイナス 8.6 という値をですね、白から黒というグラデーションに数値をグラデーションに切り替えるためのレイヤーになっています。So if you look at the bottom, the input range is expressed in percentages, which is a bit weird because in our minds it's centimeters. The distance is centimeter to the surface. It is expecting a percentage, so that is weird. で、本来、ボリュームの方なんですけども、距離になってますね。何センチメートルっていうので、なっているんですけれども、そちらの方を、何センチっていうのは非常に分かりにくい状態になってしまいますよね。So the trick here is, I don't think they put it in the manual, so that's secret information you get here. The conversion is 1 centimeter is 100%. So that's how you can go from centimeters to that sort of not so fitting percentage number. 今日はですね、これマニュアルに載ってないと思うんですけれども、皆さん秘密を知ったということになるんですけれども、その、マイナス1センチごとに、100% というふうな値に変換することができます。So in my example, the deepest position inside of my object, I know that it's 40 centimeters in, so I have to put in minus 4,000% in order to get my range right. で、今回ですね、100% を、40センチの深さがあるので、これを、マイナス 4000% というのに値を、レンジマップの方で変換しています。And once that is done, all you have to do is you add a colorizer because the range map is generating a black and white gradient, and that is a bit boring to look at. So I put a colorizer on top, and just like in Photoshop, a colorizer is taking a black and white gradient and just putting colors on top, green, purple, and yellow in my case. カラーライザー、カラー変換というものですね、これを、変換します。通常のものですと、白から黒のグレースケールなので、非常にそのままだと退屈なので、Photoshop の、カラー変換ですかね、というもので、色をカラーをつけるということをやっています。Okay, on to the next setup. It was the shot where you look down and then a lot of small spheres appear and they are rigid body simulated and just run around on the surface, disappear to the top of the frame. もう一つの方なんですけれども、こちらの方ですね、この球体がたくさん出てきて、リジッドボディでですね、跳ね返サーフェスに当たっていって、そして上の方に消えていくというシーンになります。And while they're going around on the surface, they are leaving sort of fluid-looking waves behind them, and this was not done with a fluid simulation, but it was faked using also the new field feature. で、これが、この球体がですね、そのサーフェスに当たった時にですね、流体のような感じで、波を与えるんですけれども、それは、流体で計算しているわけではないフェイクなんですけれども、そのような、見えるようなエフェクトをかけて、新しいフィールドの機能で実現しました。So here I'm using a vertex map on the floor, and the spheres generate that vertex map, just a round circle around every sphere. で、この球体が、当たったところの範囲にはですね、この頂点、マップが発生するようにしています。
So on top, I put a delay, and the effect of a delay is when the spheres are moving over the surface, they are leaving a trail behind. That circle that they are generating in the vertex map is not disappearing, but it stays, so they are leaving a trail behind. で、こちらの方にですね、ディレイフェクターというのをかけることによってですね、球体が上にぶつかって上に上がっていくんですけれども、その当たって移動したら消えるんではなくて、跡が残るようにするので、その軌跡を描くようにしています。Next one in the list, a decay effect. A decay effect is making sure that the trails that the spheres are leaving behind is not staying there forever, but it's disappearing over time. で、このディケイという次に重ねてですね、それがずっと残るというわけではなくて、徐々に消えていくというふうなエフェクトになります。And then, as I want a wave-like structure and not just bright dots on my surface, I'm doing a remap. And what a remap is doing, it's taking what is there in the vertex map and it's just applying a curve. And I've drawn a sort of wavy-like curve, so the vertex map is remapped to a wavy structure, and suddenly it looks like a fluid. で、さらにですね、このものに対してですね、波状の、リマップを行うことによって、波状、右下のグリーンのところですね、波状のものを描くことによって、それが、波のように見えてですね、流体のように見えるという効果を出しました。So that's a very quick way of having objects moving over a surface, leaving behind a wake, a trail of waves, in a very quick and efficient way without any simulation. で、これをやることによってですね、球体の動きに合わせてですね、流体のシミュレーションせずに、シミュレーションのような、効果を得られることができました。And this effect has also been used for the next project I'd like to show you. For Nike, we did their global campaign for the Soccer World Cup 2018. で、こちらの機能はですね、次に紹介するナイキのですね、ワールドカップ2018のですね、グローバルのプロモーションでも、キャンペーンでも使われました。Right. Sorry. The brief was we got 4 different soccer boots that Nike created, and they all looked like this one. That's one of them. Very gray, whitish shoe with a very, very colorful sole. So we thought that could be our concept. We do a grayish white world with a very strong color. で、彼らはですね、4つのですね、サッカーシューズを作ったんですけれども、そのサッカーシューズ自体はですね、非常に、シンプルな色だったんですけど、ソールに関しては非常に派手な色をしていてですね、それを生かしたようなもの、その一つのビジュアルがこういったものを作るようにしました。And with Nike, it's usually like that they give us a very open and free briefing. In this case, they gave us the shoes and told us, here's the shoes. They are white with a color. What do you think you could do with that? So that is very nice because there can be a lot of creativity on our side because the briefing is so open. この、ナイキはですね、非常にオープンな会社で、このシューズの方をですね、我々が出して、こういった、シンプルな、色で、それだけ色は違うんだけれども、これを自由にやってもらっていいですよと。こういったものを自由にやる、こちらの方で非常に自由にクリエイティブするということができるので、非常にその、最初のブリーフィングというのは非常にクリエイティブなものになりました。So we think what to do, we create images like this one or that one, for example, and just send it to Nike and see what they say. And that we bring it back and it goes back and forth, and it's a very creative and fluid and very nice process because everyone gets to say a lot and have a lot of input, and it's not a fixed thing. で、こちら、先ほどのものではこちらのものをですね、ナイキに渡して、これを元に今意見の交換を行ったり来たりして、やっていくということを行いました。We also had to do huge
print posters that were printed out and put up in cities on big walls, and that was one of the first layouts. Again, a white environment, strong colors for the 4 soccer boots, and the soccer boots also differed in the pattern they had on them, so we thought it would be nice to also feature the pattern and have the pattern on the shoe coming off of the shoe and going into the environment a bit. で、こちらのポスターは非常にあちこちに、外にたくさん貼るポスターなんですけれども、やはり、白黒と、強い色という組み合わせで、作っていくんですけれども、まず各シューズにはですね、いろんなパターンが、刻み込まれています。そのパターンがですね、靴だけではなくて、靴の外にもですね、広がるようなイメージというものを、作りました。And this is how we continue, just playing back and forth with Nike. They requested a different arrangement, so we did a different arrangement, but the pattern coming off that idea was liked a lot, so that stood. で、このようなですね、いろいろ、行ったり来たりをしてですね、違うパターンを見せたりとか、やって、こういったパターンも作っていきました。More layouts, a bit more straight on, again, just changing perspective, trying out different things. で、またですね、見え方の違うパターンというものを、作っていきます。Another one. 別のやつです。This one wasn't received very well because the green shoe is drowning in that milky surface, and obviously that's not a thing you'd like to have. You can't drown your product, so this wasn't received very well. で、こちらの方はですね、緑色の靴がですね、牛乳の中に沈んでいくような感じなんですけれども、商品が沈んでいくというのはあまり良くないというのがあります。And this was the final print. We rendered it in, I think, 16,000 pixels wide. So it's got some resolution to be printed on big walls in the city. で、こちらの方が最終的なもので、こちらの方は確か6万ピクセルぐらいで、やって、こちらですね、プリントアウトして、そこに、貼り出されました。And again, the smoothing of the patterns into the surface, that was done using volumes and the smoothing features of volumes. で、これ外に広がっているパターンなんですけども、ここの部分がですね、ボリュームを使っています。We also created 4 animations for every shoe, 1 animation, and I'd like to show them to you now. で、この4つの靴に対してですね、各アニメーションを作りました。By the way, if you see any object pushing through the surface and waves being emitted, that's the fluid fake effect using fields I've just shown you. で、ムービーご覧いただくと分かると思うんですけれども、靴が浮かんできて、それが盛り上がって、パターンが盛り上がって、流れてくるところは流体に見えるんですけれども、全部、フェイクの流体になります。フィールドを使っていますね。
So having this not as fluid simulations but as a fake effect is really beneficial because there's always a lot of changes with projects like this. People come, people give us feedback, and then at Nike there's always one guy higher up and he's got feedback, and then there's a guy even higher up and he's got feedback. So having a quick and fast system is really, really helpful in terms of having quick turnovers and being able to cater for changing requests without telling Nike, oh, that's going to take 2 weeks. こういうのはフェイクの、流体の方が便利な点としてはですね、変更に非常にが簡単だということなんですね。デバッグを受けてですね、またその上司からまたこういう変更があって、さらにその上の上司からまたこういうフィードバックがあったときにですね、それをやらなくてですね、さらにそれを2週間で返さなきゃならないといったようなことがですね、あるんですけども、そういったところにフェイクでやるということが非常に便利ですね。Instead, we can say, yes, we just do it. そして、我々はそれをフィードバックに対して just do it と言って、ちゃんと行います。Just to show you a bit the scope of such a project, because what I upload to the internet and on our webpage, it's the main animation piece. But usually when you do a campaign, there's much more involved. で、我々のサイトのアニメーションのいろいろ載せてますけれども、こういったキャンペーンでは、より多くのですね、アニメーションを制作するように制作しております。Nike has got some 250 or so soccer players under contract that are wearing Nike soccer boots, and for each and every one of these players, we generated an individual animation. And they were handed to the players, and they could use it on their Instagram if they wanted. That was also part of this campaign. さらにですね、このキャンペーンではですね、ナイキの方はですね、サッカープレイヤーで約250名ぐらい、契約をしているんですけれども、その彼らに対してですね、ナイキのシューズを履いているプレイヤーに対して、ムービーを各プレイヤーごとの特殊なムービーを提供してですね、それを彼らが気に入ればですね、インスタグラムでアップするというキャンペーンがも含まれていました。They are short bits, just 9 seconds, I think, but it's a lot of work creating 250 of them, and here's I brought, I think, 80 or so. で、時間に一つあたりのアニメーションはですね、多分6秒ぐらいだと思うんですけれども、それが250ありました。非常に大変で、そのうちの80ぐらいですかね、今日ちょっとお持ちしました。Really short, but still you had to get the images right, you had to get the flags right, and you had to get the type of boot that they are wearing right. So that's a lot of work in terms of having your data structure right and not mixing things up. So that's a thing you have to calculate as well. If you want to do big campaigns, that kind of stuff comes in as well. で、このようにですね、各それぞれの異なるブーツに合わせてですね、モーションがあって、それを個別に作っていくんですけれども、各ものをごちゃ混ぜにしないようにですね、注意しながら作る必要がありました。And the next and final project that I'd like to show to you is a TV commercial that we did for a company named Swisslos. They are a provider where you can place bets. They are based in Switzerland, state-owned, and they came to us for a rebranding of their brand. で、最後のですね、プロジェクトの方ですね、スイスロスという、会社のですね、CM なんですけれども、彼らのですね、ブランドの方を新しくするということでですね、お仕事を、スイスの、ベースの会社の方のものを引き受けました。The briefing here was rather different from what we have just seen from Nike. It wasn't an open thing where they said, okay, here's our product, just do something. It was a bit different. で、こちらの方の最初の会議ではですね、ちょっとナイキとは違ってて、ナイキの方はですね、これ商品があるから、好きな感じでやってくれっていう感じで、だいぶ違いましたね。Because what we received was a big wall of text. で、そして、我々が最初にですね、彼らが非
非常に長いテキストをいただきました。 like this. こんな感じですね。 So you read through that, and I'm not going to read through that because that will be boring. But you need to read through that and just get the idea of what they want, and then it's open again because then you can start making your layout images. で今回はこれ読み上げることはしませんけれども、我々これ読んでですね、その中からどういったものを求められているかというものをですね、見つけて、そしてそれから提案をしていきます。 Basically what this says, when you do a bottom line and say, okay, this means that we need to do which is powerful because it's sporting bets and they've got athletes and they've got sport and they've got power and it's very athletic and powerful. So that's one thing that they wanted. でいろいろ見ていった上でですね、その中で彼らはパワフルというものに見せたいというものがあるんじゃないかと。でスポーツですね、アスリートをそのようなものでアスリートを見せていくということになってくるので、よりパワフルというものをですね、ちょっと見せていきたいというに提案ではないかと確認しました。 And the second important thing that you can get from all of that text is that they are open for a stylized world. So they are not looking for something realistic and very obvious. They are open to something a bit more refined and stylized. でもう一つはですね、スタイライズしたものをということになりました。実際リアルなものというわけではなくてですね、よりシンプルに分かりやすくスタイライズにしたレイアウトに持っていくということにしました。 So the process starts again. We are doing layout images, design images again. We are going straight to Cinema 4D. We are not doing a lot of sketches and Photoshop work. We go straight into the 3D program because nowadays programs are really quick and you don't need to spend a lot of time to get results, but you can just jump in and do these layout images and it's a really fast process. こういった最初のレイアウトなんですけれども、このようなご覧いただいたようなものを作っています。いきなりこれも 3D の方でやっています。スケッチとかですね、フォトショップでやるということはやっていなくてですね、今は非常にスピーディーになったので、いきなり 3D の方に入って、それで作り上げていくということをしました。 So here we thought, okay, we want something stylized just with the example of biking and motorcycling. So we went on the internet, got a ready-made bike and motorcycle and just played around with it, trying to get strong images with high contrast while not showing the bikes too obviously to the audience. こちらの方はですね、バイクと、自転車の方ですね、こちらインターネットの方の、データの方からですね、持ってきてそれを配置して、やっています。 Second round, the first one was received rather well, so we thought in the second round, let's bring in some color because you can't only have contrast in brightness, dark, bright, but you can also get contrast in color in terms of cold and warm color. So that's when we thought we can get even more contrast, bright and dark and cold and warm. 今度はですね、先ほどは、白黒のコントラストだけだったんですけれども、今度はそれに、カラーを加えました。カラーを加えることによって、明るい暗いという、2つの要素だけではなくてですね、暖色と寒色、そういったものの、組み合わせることで、暖色と寒色、明るい暗いということを、でよりコントラストを強くつけられるというふうにしました。The strong colors weren't received very well by the client, but that's something which isn't too bad because we learned that I don't want strong colors and that is a learning, so that is something we can take away from this. 最初はですね、強いカラーというのはですね、クライアントの気に入らなかったんですけども、それも気に入らなかったというのは決して悪いことではなくてですね、気に入らなかったということを我々はそれを学習したということで、次からは、強いカラーは使わないというふうにしました。Especially the top right one that was seen as too Christmassy because of all the small warm lights. They thought that's not really powerful at all, that's way too much Christmas. で、右上の方のものなんです。ちょっとクリスマスっぽくてですね、
小さな、暖色のものが、配置しているというので、ちょっとクリスマスっぽいということで、力強さというものはちょっと出てこないというと指摘されます。One thing that we have seen in these images, and you see it's a learning process, we go step by step and try to improve on what we have. What we have seen is that there's a lot of circles everywhere, so we thought we focus more on a circular shape. で、このようにしてですね、徐々にですね、そういったことを学んでいってですね、その中でですね、この円形状の形状というものに注目してですね、よりそれを一定のものを強調するというものを意識しました。Relying on circles gives you very nice visual quality somehow. So that is a concept we followed a bit, and it was received very well by the client. So you can also find it in the finished animation. And as you can see, we also don't really know where we are headed to and what kind of designs come out in the end. We are inspired by ourselves during the process. And this is a good example, discovering that there's lots of circles and then just using the circles because they are there. でこのようにしてですね、円形状のものをですね、取り入れていって、さらにですね、クライアントからの、エクスペディションなどを、取り入れていって、最終的なものに仕上げていきます。So here's the finished television commercial as it aired last year. で、これは、最後出来上がった、去年、公開されたですね、CM になります。And with this powerful spot, I'd like to say domo arigato. で、このパワフルな、CM の最後に皆さんに、お礼を申し上げたいと思います。I hope that was pronounced sort of right. I'm sorry if I didn't. ちゃんとどうもありがとうと発音できたら、できたらよかったなと思いますけど、どうでしたでしょうか。And now we've got some 10 minutes for questions, but the first question is a question that I have. Who of you is already using Cinema 4D? And who of you is inspired to use Cinema 4D now because it's the best program available? で、これからあと10分、質疑応答の時間があるんですけれども、最初に私の方からですね、質問させていただきたい。この中でCinema 4Dを使っていらっしゃる方、who's using it? 使っている方、で、じゃあですね、次、ちょっと今日のもの、プレゼンテーションってちょっとCinema 4Dを使ってみたいなと思った方っていらっしゃいますか？ Also good. ありがとうございます。So, では、じゃあ、時間も若干ありますので、質問ある方はもし挙手の方をしていただければ。本日はありがとうございました。序盤の新幹線のモデルに関して、メッシュの細かさというか、コースがどれくらいなのか。So he asking about yeah. Number of the poly. The poly count is rather high. I think it's for this train, it's something like 400,000 if I remember correctly. 400万分のぐらいですかね。はい。非常に細かくしてあります。But what you can do is a step called retopology. So you take the high density mesh and you draw standard like single polygons like you've always used them. You draw them on top of the surface and create a low poly version of that. That is possible as well. で、最初にはですね、非常に細かい密度の濃い、密度の高いものを作って、そこからローポリにしていくということもできます。But we skipped that step because
modern computers and modern render engines, they don't really care much about high polygon counts. They are just rendering it. So this is a really high polygon mesh that we have just used because it's not deforming and you don't character animate it, so you can just leave it as it is. これではですね、そういった、ポリゴンを減らすような作業をしてなくてですね、コンピューターも非常に速くてですね、そのまま、レンダリング投げていますし、キャラクターアニメーションとかでなくて、変形とかはないので、もうそのまま、レンダリングをしています。ありがとうございました。何をしたんでしょうか。先ほど、レンダリングはオクターンとレッドシフトと言われてたかと思うんですけれども、その2つの使い分けと、他のレンダラーもある中で、なぜその2つを使っているのか教えていただければと思います。Yeah. First, Octane and Redshift, I think they are both faster than the inbuilt engines and they give you better visual results more quickly. That's the reason why we went for external engines. その2つを使っている理由としてはですね、非常に高速だ、内蔵のレンダーや高速にレンダリングができて、すぐにビデオが得られ、クオリティも高いというのが理由ですね。And Octane we use for scenes like this, where it's one object that is in the focus and the environment is not that complex. It's like there's not millions of trees and mountains and a river, and it's a simpler environment with an object in the middle, and this is when we use Octane because it's very strong and really fast in situations like this, and it's easier to generate photorealistic results with Octane. オクテインを使うようなケースなんですけれども、今ご覧いただいているようなですね、オブジェクトが一つポンとあって、で周りの環境があまりそれほど複雑でないようなシーン、例えば周りにたくさん木があるとか、山とかがあるとか、そういったものではなくてですね、周りはシンプルな環境でやることようなシーンであれば非常にリアルで、レンダリングが高速にできるというのがあります。And Redshift we would use for really complex scenes, like when there is big forests and mountains, because Redshift is strong with really high texture counts and really high polygon counts. So displacement, for example, is something that works better in Redshift. So whenever things are getting complex, it's Redshift, and whenever things are simple, it's Octane. レッドシフトの場合ですね、非常に複雑なシーン、周りに木がたくさんあるとか山がたくさんあるとかですね、そういうシーンでは非常に強いです。特にテクスチャーがたくさんある、また、ポリゴン数がたくさんあるというようなシーンでは、非常に、安定して、高速でっていうところがあります。レッドシフトに関して、レッドシフトですね、オクテインに関しては、シンプルなものはオクテインでという感じになっています。はい。手を挙げていらっしゃる。さっきのレンダリングのペイントで、さっきのモノクロレンダーファンそういうYeah, we have GPU workstation hardware. There's 4 graphics cards in each computer, and during the day they are workstations, and during the nights they become the render farm. We are using Royal Render as the render farm management tool, so our workstations are the render farm overnight, and it's PC hardware with 4 graphics cards each. グラフィックカード、4つのグラフィックカードがそういった PC の方を使っていますね。各クリエイターの方がそれを使って、夜になると、レンダーマネジメントソフトを使って、
それも、各マシンが4つの GPU を、持ったマシンで、レンダリングをしています。Another advantage of Octane and Redshift, by the way, this image in 4K resolution rendered 20 seconds. で、Octane とか Redshift の、メリットとして、これ 4K で、レンダリングしてるんですけど、わずか20秒でレンダリングしています。So really fast. すごい速いですね。一人ですかね。On this side? Ah, 最後のコマーシャルに関してなんですけど、最初のデザイン出しから観光系までの制作、CG の制作期間と、それに携わっているデザイナーの人数を教えて。Swiss project. So how many staff is working for it and how types of the project Yeah. starting to finish the project. It's this project during the design and layout phase. We have been working on it with 4 people for about a week. 4 people, 1 week. まず最初のデザインとかレイアウトの段階で4人のスタッフで1週間かけています。And after that week, the design was set and approved by the client, and we went into production. When we finished that design week, it was signed off, and we could go on for production. And in production, we had maybe 6 artists for 4 weeks because there was real shooting as well. で、実際の制作に関してはですね、6人のアーティストで、大体4週間ぐらいですね。So thanks again. どうもありがとうございました。